Дуулаҕа сүүрүктээх. Сартан диэн саймаархай салгыннаах. Адыаччы диэн арылыйар долгуннаах. Угантай диэн быстыбат балыктаах. Түөрэхтээх төлкөлөрө түһээхтээн олорбут түөрт мааны кыргыттардаах. Таастаах Дьааҥы эбэ хатын талба талыы хонуутугар Кындыа кылыы кытылыгар Таалар бастыҥ тоҕойугар Кырыс оттоох кытылыгар Урааҥхай саханы утумнаан удьуордуур Саха урааҥхайы сааһылаан салгыыр Одун хантан оҥоһуулаах Орто дойду оройо буолбут Олоҥхо дойдутун олбохтоон түстээбит Ойор күҥҥэ талаһар очуос таастардаах Улуу Дьааҥыттан уруй айхал буолуохтун! Сахам сирэ дьапталҕа таас! Дьааҥы турук хайалара! Сахам сирэ куба онньуур Долгун көмүс көлүччэтэ Сахам сирэ күн сөтүөлүүр күөх Ленам нэлэмэнэ. Дуулаҕа дьоннордоох, уон араас омуктаах, дьоһуннаах тускуллаах, кэхтибэт кэскиллээх. Таастаах дьирбии биэрэгэр Туостаах эбэ кытылыгар Сахам сирэ хаар кыымнарын Кыымнаах тырым чаҕыллара Сахам сирэ алмаас тааһын уот кустуктаах кырыылара Сахам сирэ сирдээх халлаан сандаарыйар аар тайҕата. Сахам сирэ дьоллоох норуот айар-тутар киэҥ туоната. Таас хайа быһынан тамайар табалаах. Сыһыннан сылгылаах ыанньытарынахтаах. Таалар талба тоҕойугар. Сахам сирэ мин сүрэхпэр өрүкүйэр тапталым. Олоҥхо дойдулаах, үйэлээх үгэстээх. Оһуохай оонньуулаах, ыллаһар ыһыахтаах. Сахам сирэ саҥа куорат. Ыраас кыыстар туундарата. Сахам сирэ буурҕа туман. Будулуйар муус муората. Сахам сирэ туругур! Кынаттан кэскиллэн. Өбүгэм дойдута Сахам сирэ туругур! Талах Сахам сыры! Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр эһиги бүгүн бириини көрөҕүт. Онтон онно чөл туруктаах буоларгар биһиги баҕарабыт. Онтон ханнык баҕар үп-харчыны сөпкө тыырыы туһунан кэпсэтиэхпит. Онно олус интэриэһинэй быһа холбонуулар баар буолуохтар. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Бүгүн биһиги күнэ буолан бүгүн биһиги бу таннан симэн сахалыы таннан симэнэн кэллибит. Онон та бүгүн эһиэхэ олус интэриэһинэй биириини бэлэмнээтибит. Биһини те бииргэ түһэрэн эбэтэр видеоҕа устан биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ көмүс чыычаахтар диэн кырачаан оҕолорбут видеоларын, хаартыскаларын эмиэ күүтэбит. Бүгүн НВК Саха диэн инста сирэйбитигэр ыытыаххытын сөп, уонна хэштег. Дьэ доҕоттор, бүгүн оттон биһи быһа эфиргэ ону тэҥэ 34 2 38 97 нүмергэ быһа эфиргэ эрийэн тиийэн кэлиэххитин сөп. Дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр элбэх оҕолоох ийэ Марианна Ильинична Петрова көрсүөҕүн студиябытыгар. Көрсөбүт. Билиһиннэри. 1997 сыллаахха улаата Хүрбүү сылын түтүгэр биһиги ыал буолбуппут. Үлэһит бэйэтэ атын региоҥҥа олорор. Онтон иккис уол Хүрбэ хаастаах Анатолий. Бу иккис эһэбит аатынан туох да биле творчество диэн суох. Эһээлэр аттарына. Эһээлэр аттарына. Үһүс уол булана иккис уол студент, үһүс уол билигин 14 хара. Барыта элбэттэр эбитти. Дьэ онон холобура араас вопростар үөскүүллэр, ыйытыылар үөскүүллэр холобура да холобура уолаттары холобура аҕа иитиэхтээх да. Кыныахтаахыны маннык кыныахтаахыны диэн туох. Хаддары оннук бэйэбит үллэстэн, үчүгэй Мен холобура уолу көрбөтөх булам дии, кыра сылдьаммын. Ол иһин бу уол били төрөөр таҥас сууйар иин диэн ону кэргэним этэр баатык иитэн сылдьарым буолуо. Хаамай оннук кынһох ханаада. Кини тэтимнээх ити барыта. Оттон бу ол иһин холобура мин да бириэмэм диэни барда онтон билигин үһүс уол холобура хаким бээлэр үлэстэллэр. Оттон ас буһарбыт киһи Будукула дьиэ тутарга акылаат оҥороҕун дии. Ол онну курдук. Билин оҕолор тэһиммит Онтон дьэ уолаттаргыт туох дьарыктаахтарый? Улахан уол, улахан уол холобура оскуолаҕа сылдьан Ылан паараннан холбоон баран быраларын баалыга киллэрбитэ. Онно били доп образование били кружок диэбит курдук ол онно онно бальныйгын күлүөр этэ. Онтон оҕолор аҕайаан аҕайаан чэһэттисиин Аха, да, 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 били физикам барта хайдар булай. Ону ол спортивный гимнастиканан да занимайся кымыта. Икки суол буолан китайский, английский свободно хаҥарар. Үһүс суол хомуска, били тойукка, эмиэ бальныйга сылдьыбыта, ол иһин эмиэ физиката эмиэ тобус толору холобурто. Кыра эбит диэн быһаараҕыт түбэҕэ. Бэйэлэрэ талбыттара. Бэйэлэрэ талаллар. Бэйэлэрэ талаллар диэн. Холобур икки суол буолана эппитэ. Чэ бальнай гытын бэйэтин күлэр. Биһи киникилердахпыт чэ банык стройный болу. Учоттугут Онну кырдьык ити үҥкүү бу жарык киһини саахалыыр дии. Аха уонна олох манык бириэмэлэрин учуоттанар буолаллар. Олох бу кэнниттэн аха бу кэн организованный. Бу кэнниттэн бу кэлэр, бу кэнниттэн бу кэлэр. Ол иһин олох бириэмэлэр хуохтар. Тугу сүбэлиэн этэй бу көрөөччүлэр битиэр уол оҕолордоох дьиэ кэргэттерге. Кинилэр буоланы эппиэтинэһи бэйэлэрэ ылыннахтарын наада. Эппиэтинэстээх киһи аҕалаабыт үлэтин бүтэриэхтээх. Ол иһин холобура кинилэр кэнники ыал аҕалара буолуохтара диэ. Дьиэ кэргэнэ буолуохтара. Онно барта ол кыраттан чаҕайбаккалар бу маннык араас кыра билигин көрдөххө кыра проблема курдук. Ол биһи кинилэргэ көмөлөһө сүүрбэппит. Көрөбүт кыратык буолан ону маннык тутан биэрэхпитин сөп кыратык атаак буолан кинилэр постоянно кэлэн ыйыталлар аҕаа холобура ону хайдах ханабытый ийээ хайдах ханабытый диэн ыйыталлар сүбэлэттэрэллэр онтон чэ токкуйдаан бэйэҕит ону хайдах өбүт кэнники кэмсимэ курдук диэн этэбит ону били бэйэлэрэ оннук хайыыллар. Онтон үгэстэрдээххит да эһиги дьиэ кэргэн баар буоллаҕа дии? Аһаа, биһи буолана туох, үгүстэрбитинэн буолана туох диэн. Семейный совет диэн баар. Семейный совет ол онно холобур күн эһэйи ким эмит туох эмит хонуннаах буоллаҕына эбэтэр хасын туугун аарыһдьарын холобур киэһэ аһылыкка бары мустан олорон аха кэпсэтэбит. Бары кэпсэтэбит, уонна бары оннук олоробут. Ким эмит бириэмэтэ суох иһин буоллаҕына холобур хим биир холобур 5 да мүнүүтэҕэ буолан туох да буолан холобур мин бүгүн тугу гынным, тугу итистим. Күн аайы этэн иһэллэр, кистээбэттэр кинилэр. Ону маладьыас байалара. Дьэ Марианна Петрова бүгүн биһиэхэ кэлэн уол оҕолору иитэр ийэ кэлэн биһиэхэ сүбэлэргин атастаспыккар махтанабыт. Биэрибитигэр кэлэн кыттыбыккар. Ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит Күндү көрөөччүлэрбит дьэ курдук Марианна Петрова элбэх уол оҕолору иитэр ийэ биһиэхэ студияптыыр ылдьыттаан ааста. Туолах ба хүбэлэр биэрдэ дии. Мин эмиэ бэйэм туспар туһаныам. Аны билигин Бүлүү улууһуттан Сосновка бөһүөлэгиттэн герой ийэ 10 оҕолоох Сардана Спиридоновна Ядреева биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар. Андреева. Сардана Спиридоновна. Истэбин. Үтүө сарсыарданан. Үтүө күн буолуохтун күндү Сахам сирин олохтоохторо, телевизор көрөөччүлэр. Мин Сардана Спиридоновна Истэбит аха. Кэргэмминээн кэргэмминээн Василий Васильевичтыын ыал буолбуппут сүүрбэҕис сылын туолла. Биһи Бүлүү улууһуттан төрүттээхпит. Хатыҥ чараҥ быыһыгар турар Сосновка бөһүөлэгиттэн силистэнэн мутуктанан ыал буолан олоробут. Аха, Сардана Спиридоновна эһиги 10 оҕо күн күбэй ийэтэ буолаҕыт. Аха. Оҕолоргут тустарынан аха бэйэҥ бу дьэ 10 оҕону иитии диэн олох геройство буоллаҕа дии. буоллаҕа дии. Аха, дьэрэ. Оҕолорбут тустарына. Бахааскаларын көстө тураллар. Мин буолна алта кыыстаахпын уонна түөрт уоллаахпын. Ээ. Икки студеннаахпын. Ээ. Уонна түөрт оҕом школа үөрэнэр. Икки кыыһым ыаллар. Бэйэ тус-туһунан олороллор. Оттон бу биһи уонна уонна кыракый оҕону уонна мин хайдах иитэҕит диэн ыйытар эбиккит буолла мин үлэннэн иитэбин оҕолорбун. Ээ. Кыра дьахтарыттан үлэҕэ угуйаҕын. Кыра дьахтарыттан бу мин кыракый да буолар туох хаһаайыстыбалаахпын. Ынахтаахпын, кроликтаахпын, курусалаахпын. Онон бары оҕолорум туохтаах идээсилээр үлэлиир холобур ким ынах көрөр, ким тустаахтар, ким туох диэн. Инник ол быһыгарыттан баһаан бу туохпут оҕо уруонаахтара туга түбүкпүт баһаан чэ. Иккис кылааска үөрэнэр. Туунан Иге. Туох кистэлэҥнэрдээххиний? Атын эппэппин. Кымаматы оҕон кэлэр буоллаар. Хаҥ ситиилэри. Махтал. Көстөҕөн Ирина. Онус сыла. Үс оҕолоохпут, улахан кыыспыт иэс оҕолоохпут. Дьэрэ Ирина биһака. Ну, көрбүт дьоммут бу пандемия иннинэ. Оо, олох кыпкара киһини. Европанан Оҕолоох хынына бардаха киһи ньаммат дииллэр дии. Тоҕо диэтэн түүнү быһа били Хорох дьоннор аха били куттаммаппын. Онно оҕолорбун эмиэ инники дьаһдьабын. Холобур, онно хас биирдии оҕо кэнниттэн опытын эбиллэн улааннык самолекка да Самолекка ыраах дойдуга идиһэдэргэ. Ими часовой пояс уларыйар бу. Үчүгдүк толкуйдуохха наада. Элбэх отвлекающий ньымалары туттуохха наада хэп. Нуччалана аска наһаа маннык хайыр. Биһи оҕолорбут суолга үөрэммит оҕолор. Дьэ onun дьикинен эһэ хойго буллаҕына Хайдахтары холобур Таиланга ото бороболотор булахпыт дии. Онон атын дойдуларга Быһа сибээскэ таҕыста Ирина Яха махтанабыт. Ону көрүөҕүн. Ныр буоллаҕына биллэн туран күнэ ситиһиилээх буолар. Үс уоллахпын, бу улахан уолум Айтал кэлэн турар, онно орто уолум Вася диэн спортивнай институкка үөрэммиппит, онно билсэммит биһиги бээлэр сөбүлээннэр тустунан дьарыгыраллар. Кинилэр маннык хайан даҕаны спорду. Онтон дьэ бу холобура. Кинилэр бээлэрин бириэмэлэрин аттарыннар биһи күммүт хасарда зэрэккэлээн наар күнү быһа сэргэ хыдьан. Бары бары тустунан. Хылтыаххын наада. Тэн холобур маны биһиги уолаттар булан упражнение сүрдээх үчүгэйдик илиигин нагрузкалыыр. Уонна биир упражнение, үчүгэй упражнение, маннык упражнение бар. Бу илиигин уган упражнение. Уонна уонна чө атаатаҕын маннык туран баран бу маннык упражнение сүрдээх үчүгэйдик координация да биэрэр уонна атаххын даҕаны хайыннарар. Сискин уопсай маннык киһини сүсүдүгэ хайыннарар. Дьара айтам онтон эн Тонна былырыын китин чоҕунаҕа сыллаахха. Благо Дальнего Востока үһүс буолбутум. Ол иннинэ эмиэ кыраһадьанаттан кыраһадьан дюшат Тахсыр дебини кытта кэлэн бу быһа эфиргэ тахсыбыккытыгар манан иһитиннэриим бүттэ билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Зарядкалыыр онтон Оны зарядкалыыбыт. Ушницкая, ага. О, это Ушницкая, ага. Ушницкая, Уйулҕаны үөрэтээччи дии. Казахстан когда Кенен нолор хаджыбыт. А, олор хаджыбыт. Аны туох атыннааҕын диэйдэ. Кыратык зарядка көрдөрөр Коля. Зарядка көрдөрүм. Онтон ону мин түктүм. Он WhatsApp этиэхпит, онтон лайфхак түккен хост. Э, маны это бәкин була, диту кулела. Эриеби? Да. Үҥкүлээн кирэн баран. Зумба. А? А, онно дии. Ама зоробут сразу. Үстен халыбыт мантан дии. Төрдүстен халыбыт да? Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги бүгүн бириини аһаҕас эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн биһиги дьиэ кэргэн туһунан кэпсэтэбит. Отети Василий Угуров дьарыгын көрөмөн хадьар хэреккелим кэллэ. Онон дьэ билин кыратык зэрэккелехпит ди. Хэреккелээбитин бүгүн? Хасырда кыратык хэреккелээбитим. Хайан да хамсана диэхэ наада. Улахан биһи спортсмен да буолбатарбыт эппитин хааммытын хааммытын эргитэбит буолла. Дьэрэ бастаан балаан мантан хаалыахха. Мин баллаана хаяччыбын. Ыксы хыдьар буоллахпына үһүөннэрин тэҥҥэ оҥоробун. Холобура илиибин хайыы тураммын, бу атахпын хайыыбын, онно төбөбүн эргитэбин. Бу. Три в одном диэн. Наһаа ыарахан дии. Да? Атахпын кэһэ. Онтон атахпын хайа баккар манныктын. Ачаана. Мантык түрі тайра маннык, маннык түргенник. Манныга хатыбы. Манныга деген де. Онна бу туохпут хүннүбүт хаяннааны хайыкта. Биһи компьютерге компьютер не өр бай олоробут де. Ол хен бу түрі тайра маннык эрк хаяндааны эргижэхтээхпит. Сөп. Онна ханныбытын. Маннык Төттөрү таары. Биһиги эмиэ биһигини үтүктүөххүтүн сөп. Тэҥҥэ оҥорсун. Тэҥҥэ оҥорсун. Уонна тон хасы даайы бу маннык эккитин сингитин хамсатар этэргэ дылы киһи күнү быһа ньэлэх буолар, утуктаабат, уонна тон күннээҕи былааҥын барын хитиһаан. Былаан. Эн былаанныгын да күҥҥүн? Күммүн былаанныгын. Эбэтэр хайдах? Оо, мин былаанныгын. Барытын хурунаха дьахан дии. Хурунабын. Дневниктаахпын. Бартын дьонно Мускуйабыт бэйэтэ массаж курдук буолар. Оннук буолар. Уонна оттон маннык олорон эрэҥҥин хайахаһап. Тэнникымаппын. Туннук. Сөп уонна курдук. Хаартыскатын наһаа чүйдүк ыыппыттар Павловскайтан Семушка. Бу. Уонна өссө көрөөччүбүт ыыппыт. Бу билин көрдөрүөм эрэ. Бу оҕуруоттарын эмиэ үчүгэй бада хаар. Арай дьиэ дии, холобура элбэх оҕолорун таҥастара маһынан оҥоруохха бу боростуой маннык дии. Бу манныгы холобура күҥҥэ уончаны оҥоруохха сөп дии. Оннук ону маннык гынабын холобура резинка икка да турникка диэн. Бу Элаңгын эриэн кириһэ. Эриэн биһэн. Хэп. Бу. Дити курдук Егоровна Ушницкая. Дьэрэ, холбонобут. Үтүө күнүн опыттаах уйулҕаны үөрэтээччи буоларын быһыытынан дьэ сүбэҥ. Онуттан киһи манна сүбэ дьаарыстанаҕан, толкуйданаҕан уонна этэргэ дылы тугу эрэ ырҕалаан көрөргө онно наада буоллаҕа. Дьонун биһи биэригитин астаах буоллаххына, син биир эн тулаҕар, эн санааҕар мэлдьи сылдьар өйдөбүл буолар сөп. Ону бу кэнники кэм дьиэ кэргэн билигин иитиигэ тоҕо ордук болҕомтотун уурар уонна үгүс боппуруостарга тоҕо төрөппүт долгуйан ыларый диэн этэр буоллахха, ити уһун оҕолору кытта кэпсэтэри, кини хайдах сыһыаннааҕый дьэ, сууккаҕа эргиччи 24 чаас олороннор букатын хас эмэ ыйы быһа элбэҕи. Иэн кэллилэр, истиэххэ эрэ ыйытыыларын. Истэбиит, үтүө күннэн. Алло, дорооболору. Дорообо. Биэс оҕолоохпут. Ээ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Кэргэнинээн Наталья Афанасьевналыын республика бастакы силиннаатыгар Мээндигэ бар кэлэн Суотту Кустук яслесатыгар иитии боппуруоһа барбыта. Манна республика төрөппүттэрэ уонна бүгүҥҥү эдэр аныгы үйэ ийэлэригэр аҕаларыгар сүбэлиэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэҥҥэ ийэ аҕа өйдөһүүтэ наада уонна уһуйулла диэн оҕону иитии. Биһи дьаакынакка дьиэ кэргэттэрэ диэни Кустук Ясиля сааттаах 16 сылта саҕалаабыппыт. Манна иитээччилэр Клара Иннокентьевна Алексеева, Белоюзка Анна Афанасьевна кыратыттан үөрэтии сүрдээх. Бу иннинэ ити Сөп, махтал, махтал. Махтал, аха. Уус Алдантан биһиэхэ эрийэн кэллилэр, аха. Дэрэ, алгыы барабыта. Тахтар диэн биһи эрдэттэн эрэл санаалаах этибит сөп. Онон буллаҕыттан бу иитии боппуруоһа диэн анаан онно эн тугу эрэ күн аайы үөрэнэн дьэ ити диагноптар кэпсээбиттэрин курдук оҕолорун эмиэ эйигин көрөн үтүктэн үөрэнэллэр. Оҕо дьиҥинэн олох бу кыра эрдэҕиттэн күн сирин көрүөҕүттэн наар этэллэр дии бу ийэ иһигэр сылдьыаҕыттан кини иһиллии сылдьар диэн. Туох эйгэҕэ сылдьыбытыттан дьэ уонна кини бу саамай иитиигэ уонна ити өйгө-санааҕа толкуйдуур дьоҕурга даҕаны сыһыаҥҥа даҕаны оҕо олус элбэҕи ылар үс биирдии ыал бастатан туран биллэн турар оҕо уруу төрөтөөрү уонна бэйэтэ оннук уоһаан тэнийэн бараары ыал буолар буоллаҕа диибэт да бу ыал буолла да дьиэ кэргэн туох баар үөрүүтэ-көтүүтэ бу оҕо доруобай буолуута оҕо ситиһиитэ уонна кинилэр бары бу дьиэ кэргэнинэн сырдыкка кэрэҕэ тардыһар үөрэ-көтө сылдьар олохтоох буоллахтарына биллин буллахтара дии. Туох тылаҕа дии Саха сирдэ. Элбэххэ интэриэһиргэтэн мин бу икки сыл устата ааспыт икки сылга Татарстаҥҥа ыҥырылламмын онно быттара. Онон кинилэр уратылара диэн олох кылгастык эттэххэ мин сөхтүм детсад хайдах үлэлиирин. Олох дьиэ кэргэттэр үлэнэн иитиигэ уонна оҕо 5 сааһыгар иттэригэр сырыттыбыт. Оҕолор иистэнэр массыынаны иистэнэн бараннар таҥнан кэбиһэллэр дьэ. Харапааны үлэнэн иитиигэ бу оҕо киһи буолар диэн. Уонна эн кинини кыра диэбэккэ, төһөнөн эрдиттэн тарбаҕынан үлэлиир даҕаны да, бу оҕо мэйиитэ астынар эбит. Онон биһиэхэ эмиэттэн Саха сиригэр итинник иитэр уһуйааннар олус элбэхтэр, сайдан иһиэ уонна оттон инники өттүгэр оҕо сайдыытыгар Үстэргэр дылы диэн эбит дии. Сигит булаҕына биири табайдыах туох өйү санааны иҥэриэхтээххиний уонна туох сыһыаны олохтооххунуй олохтуохтааххыный кини үлэтигэр эн өскөтүн дьиэ кэргэҥҥэр оҕоҕуна надо нельзя уонна кини курдук диир бу үс тылы эдэр сатанар сатаммат диэн илиитинэн тутан этинэн хаанынан иҥэринэн биллэҕинэ эн бэйэн онно Хатаан иитиинэн дьарыктаммаппын диир арыый тутах. Эн бу сарсыарда ойон туран хайдах күнү көрсөҕүн, сарсыарда дьарыктанаҕын, эккиэҕин тардаҥҥын күннээҕи солуҥҥуттан астынан сылдьаргын, туох ыарахаттар, туох үчүгэйдэр баалларын дьэҥкэтик көрөргүн олус үчүгэйдик, истиҥник кэпсэтэр буоллаххына уонна олоххо Бэҕи ылыммыттара буолуо диэн эрэнэбит. Оннук буллаҕай. Онон кидэттиэр кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Мин билигин бу алтыс нүөмэрдээх оскуолаҕа ДСК оскуолатыгар кэлэммин директоры үөрэх ис хоһоонугар солбуйааччынан үлэлээн эрэбин. Онон оттон биир буоллаххытына билсиэхпит, биһиги оскуолабыт олох 1180 оҕолоох, олус улахан оскуола. Онон төрөппүттэр интэриэһиргиир буоллаххытына бары доруобай буолуохха уонна бэйэ-бэйэбитигэр харыстабыллаах истиҥ сыһыаны оҕолорбутугар көрдөрө сылдьыахха диэн бэйэм алгыс тылбын тиэрдиэхпин. Александр Егоровна махтанабыт үтүө тылларын, сүбэлэрин иһин. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу уйулҕа үөрэтээччи Александра Егоровнаҕа ыйытыыларгытын биһиэхэ WhatsApp нөҥүө ыытыаххытын сөп, биһи киниэхэ Быһа эфиргэ үлэлиибит ол курдук 412 98 37 нүмергэ эрийэн тиийэн кэлиэххитин сөп. Ол курдук 8 914 279 22 62 нүмергэ биһиги биэриибитигэр эмиэ оттон бу бүгүҥҥү дьиэ кэргэн тематыгар ыйытыларгытын ыытын. Бэйэлэрин сүбэлэрин эмиэ биэриэхтэрин сөп. Батсаабынан ыытыаххытын сөп. Ньимэдэрэ хатылаатыбыт. Лайфхактары уонна күндү көрөөччүлэрбит онно туох диэн биһиги биэриибитин отон көтүтэбит, били үлэҕэ баран хаалабыт диэн элбэх баай киһи хуруйар, этэр даҕаны ону хатылааһыны үс чааска көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна биһиги да Ютубка онно эмиэ көрүөххүтүн сөп. Чэрэ Черкашиннар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Петр, Петр, Клим Черкашиннар. Үтүө күннэн. Дэр Петры бары билэрги пуло үтүө хана долбуура диэн акцияны билдерэҕин дии. Оннуттан бу кыаммат ыалларга кини көмөлөһөр. Онон дьэ тылы киниэхэ биэрэбит. Дэр кини оҕону хайдах иитэр эбитий? Клим хаһыс кылааһый? Бу Клим Саха гимназиятын төрдүс Б кылааһын үөрэнээччитэ. Оттон мин бэйэм бу Айхал Гаврильев салайыылаах Лига отцов Якутии, ол эбэтэр саха аҕаларын түмсүүтүн исполнительнай директора буолабын. Оттон биһиги туох сөбүй, олор хас биирдии нэһилиэккэ бу маннык түмсүүнү тэрийбиппит. Бу оҕону хайдах өпкө иитиэххэ нааданы онно өйдөтөр, онно сырдатар маннык школа биэрэбит. Ол эбэтэр холобур бу айылҕаны кытта алтыһыннарыы, спортка сыһыарыы, оҕону үлэҕэ үөрэтии, холобур туох өссө бу итэҕэли кырдыга бартын үөрэтиэхтээхпит. Сыаллаах руктаах үлэлии хамсыы олоробут. Оннуттан инник тэрээһиннэрбит олус элбэхтэр. Маны круглый сылтаах оҥорон ыытабыт. Оннуттан хас биирдии уол оҕо, хас биирдии кыыс оҕо хайаттар даҕаны хайаан даҕаны үчүгэй аҕа, үчүгэй ийэ буоларыгар дьулуһуохтаах, талыһыахтаах диэн. Петр, дьэрэ, бу оҕон, уол оҕону иитиигэ дьэ аҕар уола хайдаҕый? Хайдах буолуохтааҕый аҕар уола? Онтон холуур билигин билиҥҥи кэмҥэ биһиги аҕалар эр дьоннор барыыбыт, кэлиибит, сүүрүүбүт, көтүүбүт олус элбэх. Онон сибээстээн оҕолорбутугар олох кыайан бириэмэ анаабаппыт. Оннук буолуохтаах хас оҕолорбутун көрүөхтээхпит, истиэхтээхпит, төрөппүт мунньаҕар сылдьыахтаахпыт. Диэн онтон биһиги оннук өйдөбүлү биэрэн сыаллаах-соруктаах бу лига суох үлэлиир хамсыыр. Этэргин биһиги өбүгэлэрбит урут уруккуттан холобур ыал өйдөбүлүн өйдөбүлэ улахан күүстээх суолталаах диэн. Ол онтон сүтэри суохтаахпыт диэн бу идеология оннук диэн буолар. Бу Климтан ыытыахпын баҕарабын. Клим аҕаҕын кытта дьэ бултуугун, балыктыыгын. Аха. Дьэрэ. Клим. Хас саастааххыный? Айылҕаҕа 11 саастаахпын. Айылҕаҕа залга сылдьааччыбыт, сылдьыбыт. Ханнык спордунан дьарыктанаҕыный, Клим? Футбол. Эп. Айылҕаҕа тугунан аты бултуугут туу, балыктыыгыт туу, ханна бара сылдьыбыккытый? Айылҕаҕа. Ну, бултааччыбыт. Тугу бултуугутуй? Көннөрү бу маннык өрөбүллэр күннэригэр сылдьааччыбыт. Айылҕаҕа сылдьаҕыт. Айылҕаҕа сылдьарбытын аһаа. Наһаа молодец. Айылҕаҕа сыһыара сатаан илдьэ сатыыбыт. Петр, эн хас сааскыттан бу булка сыһаран барбыккыный оҕоҕун? 11 саастаах дии уолун онтон хас хаҥырды сылдьан хаҥырды сылдьан хаалаата балык аны бу айылаах холор куска буолбакка көннөрү бу айылҕаны оннотон айылҕа сыһыратан Оннотон спортсмен оҕолор холобура оҥорор ханаалаахын бэйэн мин билэрбинэн хапсаҕайга спорт маастара буолаҕын дии. Онтон булана оҕоҕун спортка сыһыарар былааннааххын дуу уонна ханнык көрүҥҥэ эбэтэр уолун холобура спордунан дьарыктамааппын диэтэҕинэ холобура иһин биир спортсмен оҥорор ханаалааххын дуу. То биһи олор бэйэм спортсмен болоруммутунан хас сарсыарда оннук зарядкалыыбыт. Ата бэйэтэ баҕатынан футболист болон баҕарар, оннуттан оҕо баҕатынан диэн ыталлаах футболга сылдьар. Очана холобура футболист буолабын диэтээн утарбаккын диэ. Утарбаккын. Главное эт хаан өттүнэн чэбдигирдэн Ону аҕалар түмсүүлэрэ эн толорооччу директора буолаҕын дии. Хас хас аҕа баарый? Ахсаана холобура. Этэн аһарбытын курдук хас нэһилиэк аайы маннык аҕалар түмсүүлэрэ баар. Нэһилиэктэри кытта үлэлэһэҕит. Нэһилиэктэри кытта үлэлэһэбит, онно конкурс ыытабыт, күрэхтэһии ыытабыт. Сылтан үллээн хаалааппыт. Икки съезд болды, иккитинчи хэттэ бута, иккитинчи он хэттэ бута, билин маннык тэннээн көрдөхтөөх олор результаппыт быдан үчүгэй көтөргөн биһи тымарын эппитин курдук холобур аҕалар бу оҕону хөпкө иитиигэ, оҕону үлэҕэ сыһыарыыга, оннуттан холобур уол оҕорбут олус элбэхтэр кэмиттэн кэмигэр маннык круглый стол ыытабыт. Холобур бу бэһэҕэ Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүнэн сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт күнүгэр түмүктүөхтээхпит, онно кыайыылаах быһарыахтаахпыт. Ол онно ол эбэтэр биир мүнүүтэ иһигэр видеоролик. Ким баҕарар арай аҕалар бар буолуо. Лига отцов Якутии сайты. Якуты диэн. Сөп. Онно былааннаргыты Холобур арахны мероприятиелерге холобур быһа кыттыы ылан иһэбит. Холобур бу бэһэҕэ общественниктары кытта маннык соглашение түһэрсэн холобур бу безопасность диэҥҥэ эмиэ. Аныхайын, көрүөххэйин, истиэххэйин, бириэмэбит суох диэн баран Холобура, төһө даҕаны биһи Бириэмэбит суох диэн. Уонна үөрэнэллэр, аны диэҥин оннук кэпсэтэн, ипсэтэн. Көрүөхтээххин, бу хэпкэ үчүгэй буоларын эмиэ бэйэҕинэн көрдөрүөхтээххин. Үбү харчыны хайдах сөпкө тыырыы туһунан баар буолуоҕа, уонна тугу сатыыргытын ыытыаххытын сөп, инстаграмстер күүтэллэр. Биһиги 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 темаларбыт хас күн ахсын уларыйа тураллар, асын Лайфхак диидим. Лайт. Оннук диэхпитин хөп аха. Туһалаах сүбэ эбэтэр аныгы тылынан лайфхак диэххэ дии. Де? Кэпсэтэн кэпсэтэн хаалыы булахпыт дии. Үбү харчыны хайдах. Доска бар. О бу Ол түөр турар. Доскам Күндү көрөөччүлэрбит эһиги бүгүн биириини көрөҕүт дьэ биһиги Барпалаата диэбит бара турар дии. Олен киһи улаханнык хайаабах мунньумма Мин урут хаччыны миэтон тух диэхпини холобура чан дьол туһуна бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ Ядриевтар Алена Владислав Үтүө күннэн. Дьэ бу Аленалаах Владислав Инстаграмҥа дьэ бу көрбүппүт сурунааллаах эбиккит. Дохуоду, расходу. 16 сылтан ыал болохпуттан оҥоробут. Отун номнуо 4 сыл буолбут, дэрэ. Ырааппыт те. Дэрэ. Аха, 4 сыл буолбут. Бу иһиги манна сыл сорукпут диэн туох диэтин хаччыны сатаан тутта үөрэтин. Очана 4 сыллы быһа ити бир журналын туһанныгыт да? 4 сылы бир журналын Түрген байдык арен. Наха хаччыгытын бар. Дохоккуну көдөрмөн гынан баран. Аха, про эти столбикке тохтен суруяллар, жара? Бу холобура обед, концерт, продукты инденлары. Расход. Жаннан уже ахарат кенники көрөргө удобно. Бу маннык учуоттаахынча тугу биэрери? Холобура ыйга тинник итогун таһаарагы түтүмү. Туһатын туһанан кэпсээн Туһатын. Тугу туһалаатай? Холобура саннык эрэ туохха биһиги элбэх хачыны барыыр эппит, ол иһин боллананыгы сыйга. Беттен 30 тыһынчаҕадлы аңардас Хайаан ыллаха биир тыһыынча курдук продуктаҕа барар аҥардас. Барар этибитсэ. Биир саҥа олорон эрэбит, индиэби курдук уонна Киһи бэйэтин контроллуур, киһи бэйэтин туохтарын Дьэнди. Ота сыаларгытын сыал 10% доходтан быраҕаттаан иһэбит. Диэби курдук индивидуальный предприниматель. Уонна дьэ оҕолоргут Буллаана оскуолалаахпын, үҥкүү оскуолалаахпыт. Биһиги билигин онтон туох диэн хана ол иһин ото иһин бир киһи хайдах Журналларын дьэ бу билсистибит онон Бу көннөрү дьэ кэгэнтэн иһиттибит. Дьэ билигин үтүө күнүнэн көтырыыбыт. Дьэ бу манна эн сүбэлэргин истэбит. Киһи барыта оннук холобура иллэҥнээх буолба байба дьиэлааһын массыыналааһын да Барыта биир халыбынан барбат буолар. Турнабытту аны эбите былаанныыбыт ту. Үллэстэллэрий диэн. Маннык буолуон сөп. Эн буолуон сөп диэн хөп. Онтон арай Буолуон сөп диэ. Хамнастаахпын мин элбэҕи бойга туох бэйэтигэр бастатан туран бэйэҕэр төлөө диэн бар дии. Хокуон бар онно хадьа кэргэн бюджета. Онтон маннык буолуон хөп. Биир кэргэн үлэлээбэт туох эрэ таҥас ылына эмэтигин диэн куһаҕан баҕайы кэргэ хайа даҕаны бу үс көрүҥ ыал диэх бюджетын көрөөһүнэ диэтим хини хайа да балаһыанньаҕа хаччал улахан хоҕус гынабын да Көстөр диэтилэр. Аха. Чэ, бу маннык курдук гыныха. Уктабыт, газпыт, уоппут, налогпут бастатан тураммыт да, туохпут барыта туох бар ыйдааҕы бэһэтиннэй төлөбүрбүт, аһылыкпыт. Бүһэн бес бирһен булуохтаах да? Оттон хити Максимум. Бу дохуоппутутта. Общай дохуоппутутта. Бу кэргэнниилэр дохуоттарын холбоотулар диэтибитти, ити общай дохуот. Оны хуруйан иһиэххэ дии. Чэ, бу манна буллаҕына Дохуот диэн. Ороскуот диэххэ ду. Ороскуот улахан ремонт буолуон сөп эбэтэр хыаналаах оҕус отпуска буолуон сөп хыбайба юбилей итинник итинник улахан туохтар маны таһынан буллаҕына хас биирдии киһи билигин кэнники истэн хоруйумду бу мантыкайгытыр уон бырыһан урулла бу харчы ханнык да балаһынньаҕа тыытыллыбат Ону хамалгастааҕына. Главное бу ыйдааҕы хамнас хаччы кэллэ. Төһө баҕар улаата туран мантан тутулгун. Ол иһин бастатан туран маны ылан бистибит. Он оҕолорбут репетирстволара детсаппыт Жордан болла да. Уонна 5% благотворительность теңге. Ол эбэтэр хаһаларгыттан барар дьэ. Ол иһин оннук болбатын курдукына Ягынан хорунар кыаҕа ол иһин бу маннык гынарга. Бу расхоппут кыра буолуон сөп. Если мантыкайбыт тёр Хылы быһа 12 ый иһигэр холобур мунньуллар буолар. Хас буолары? Сүүс сүүрбэ тыһыынча буолар. Холобура дии. Ону хыньана барых эбэтэр билеттери ылыахха диибин. Эбэтэр уону тыһыынчанан уулуохха диигин да, чана 200 чодан тыһыынча буолар дии. Ону хыньана барыхха хапылар. Көрүнэҥҥэ тууруннугут дии. Если бу расхоккут, ыйдааҕы расхоккут кыра буоллаҕына, бу хаалбыт хаччытын эһиги бу бастакы уонна иккис статьяларга онно көһөрөн биэрэҕит. Очо былааннанабыт, сааһыланабыт. Онтон дьэ оҕолорго бу хаччыны биэрииди бу холобура оскуола барарыгар холобура биир мэһэ биирдии мэһэ холобура чэ бу иһин биир хаһан баар хаччылаах ыдьахха наада ди ди ханыбын мин холобура туох баар буолан хаалын сөп буолаачы итинне дьэйэн түбэ Ити быллаҕына маннык диэн оҕо диэҥҥэ хайдах барыта уопсай маннык өйдөбүл кэлэр дии. Оҕо төһө сааһыттан тутулуктаах эмиэ. Хаһыс кылаас Хаһыс кылаас тохсус бэһис. Бэһис кылаас оҕото ити орто салаа оҕото буллаҕа дии. Кинилэр улахан оросхуокка барбаттар. Аһылыктара буфекка бар. Онтон атылаалларыгар бүөн мөһө хоккобай иһинэн буллаҕына сөп. Ити аһылык хаччыта. Карманные деньги диэн буолбатах. Хөп, онон оҕоҕо карманные хаччы диэн туспа. Кини холобура буфетин киэнэ туспа хаччы буллаҕа дии оҕоҕутун аһатыахтаах эбээһинэскит. Онтон онно манна расходугар диэҥҥэ туоттанан көрөҕүт. Онно эмиэ биһи маннык гынабыт, эн эмиэ маннык бэйэҕэр мунньун диэҥҥит хүбэ биэриэххитин Наһаа үчүгэй хүбэ дии. Наһаа үчүгэй. Дьэ маны тускутугар туһанын, наһаа үчүгэй сүбэни биэрдэ. Мин эмиэ хараҕым арылынна. Дьэ, эһиил иннинэ барар буолдум. Уонна маннык хүбэ диэн бар. Атан туран семья доходтаах буолуохтаах дьиэ кэргэн. Дии бар буолуохтаах. Иккиһинэн бүтүттэн пассивный доход кэлиэхтээх. Пассивный доход. Ити түөрт фактор бар. Хачча хокуона бар. Расходы всегда догоняют доходы диэн. Маннык сүбэ бар. Орох дьоннор этэллэр хаччыны хатаан төрүт туттубаппа. Оҕо аатыгар карта арыйан баран Онно гонеһэбит. Онно ууран оҕоҕор уурбут балахан оҕоҕуттан тардыласпаккын буллар. Ылар бар холобура сумма. Бээн сүбэн. Мин оттон хүбэн буолуо этэ дьиэ кэргэн Билигин олохпут Наһаа интэриэһинэй сүбэн иһин махтал. Анна Николаевна өссө даҕаны ыҥырыахпыт биэриилэрбитигэр. Хайаан да ыҥырыахпыт деген. Оны ханна да араатыма телефоҥҥар аарыма диэн. Махтал. Сөп, сөп. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит дьэти курдук үбү харчыны хайда тыырыы туһунан биһиги бу сүбэни иһиттибит. Аны билигин биһиэхэ Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ элбэх оҕолоох ийэ Лена Михайловна Прокопьева быһа сибээскэ кыттар. Дьэ, мааҕын биһиги туох уол оҕону иитии туһунан кэсэпиппит. Дьэ, аны билигин кэрэ кэрэ аҥары, кэрэ аҥардары хайдах иитэбитий? Дьэ, ол туһунан сүбэлэри истиэх. Опыттаах ийэттэн. Бу Үөһээ Бүлүү улууһуттан биир эмиэ активнай позициялаах дьиэ кэргэн буолабыт. Ол курдук отто кыргыттарбытын кытта бу улууска буолар күрэхтэргэ игин барыларыгар кытта сатыыбыт. Отто уон ханаабытын түһэрбэппит, наар миэстэлээх буолабыт. Онон оттук туох буолар конкурска барытыгар үөрэ-көтө кыттарбытын сөбүлүүбүт. Ийэ киһи буоларым быһыытынан кыргыттарбын кытта отой дьүөгэлилэр курдуктарбыт, туохтан туохпутун да кистэспэппит, барытыгар бары көмөлөһөллөр, улаханыттан кыратыгар тиийэ. Хастаахтарый, Лена? Туолуохтаах бутикаапыйга. Оҕолорбун оҕолорбун тугунан үлэҕэ сыһарабын диэтин декрадахтарыттан онтон бу бэйэлэринэн бэйэлэрэ бу оскуолаҕа десакка тугунан дьарыктаналларый? Ханна кружокка дуу туоха сылдьалларый? Оскуолаларын таһынан холобура икки оҕом бу бэһискэ үөрэнэр кыыһым ДШИга үҥкүү кылааһыгар үөрэнэр. Уже үһүс кылаас буолла, эһиил бүтүнүөхтээх. Оттон бу төрдүскэ үөрэнэр кыыһым быйыл эмиэ ДШИ иһинэн үлэлиир Сахайта Мойтохонова Кылыһах диэн фольклорнай кылааһыгар үөрэнэ киирдэ. Бу улаханым буоллаҕына хороҕо үөрэнэр, онно хороҕо эмиэ бэйэтэ кружоктардаах. Бу кырабыт буолла үһүс кылааһыттан биһигиттэн баҕайы ол ДШИбыт игин. Лена, эн эппитин ди туох холобура бу пандемия кэмигэр дьэ бэйэм идэни баһылаатым диэбитин, учуутал идэтин, ол туһунан. Дьэрэ? Дьэрэ пандемия кэмигэр хас биирдии хаһаайкаҕа отто буоларын курдук көстүбэт идэ баар буолбут буолуохтаах. Ол идэбит оттон барбыт кэнэ учуутал буолар. Саҥа тараан талаан арыйдым диэ бээҕэр. Учууталлыыбыт оттон. Омук тылын үөрэтэҕитти? Дьэрэ хайдах үөрэтэҕит? Дьэ бу кырдьык сыл аҥарын быһа биһиги дьиэбитигэр олордубут дии. Онно хайдах? Дьэрэ. Дьэрэ? Ол английскай тылбытын хаамытын ырҕатабыт. Ол иһин буоллаҕына биһиги бастакы хардыыбыт буоллаҕына маннык буолар. Истиэх хаҥарыллаллара уонна хайдах уруллаллара. Наһаа үчүгэй дии. Хуруйан ууран эбит. Дьиэтиигэ. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Онон сиэттэрин асастыыртан хаҕалаан, барыны бары уже оҥороллор, кыра-кыралар. Дьэ, махтал, Лена, бу бүгүн биһи бүгүн биэриибит. Туох туох кыах баарынан дии. Ону төбөтө хаҥа талаан арыйдым диэтэ. Учуутал. Түгэн киирэр булла. Күн аайы дьиэтигэр көрөр. Тыгар дылы тон биһиги WhatsApp эмиэ хаартыскатын бу ыппыт. Ээ. Яна. Аха, Ирина дьэ эһиги аха дьиэ кэргэҥҥит туһунан. Дьэрэ бу кырачаан кыргыттары иитиигэ дьээн сүбэн. Ирина. Аха, биһиги үөрэнэллэр. Бу тулалыыр эйгэбит барытын учууталы буллаҕа дии. Театр билингвизм диэн онно оҕо мэйиитигэр олус үчүгэй дии саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына, аха, теннис иккиһинэн. Спордунан дьарыктаналлар бары. Бу киһиэхэ эмиэ мэйиитигэр даҕаны барытыгар эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Тугу барытын оҥоро сатыыбыт бииргэ. Ас астыыбыт. Аҕа диэн оҕолор хаҥараллар. Наабыттыммат. Кэм гаджетка бириэмэлэнэн. Олус аҕыйахчы. Ол иһин иккис тылларын бу английскай онон оннук ото кэллик баҕар оҕону билим даҕаны куһаҕан настроениелаах да буоллаххына мин игин син биир таптыыбын. Быһа сибээскэ таҕыстаны билигин кылгас рекламаҕа барабыт. Эн Э, ким кириэхтээхчи? Аа, ото кими уһатыахха? Кэскили уһатыахха. Блин, Блин, ыҥырдахпытына сюжет кэлэр дии. буолуоҕа, һэ? Синни уран кэһиэххэ. Блин, ыҥырдахпытына киирэн була дьэ. Аҕан дьэ. Ол дестер Хата кэлэ кыттыһар буолан эрэ, дьэ, хаан эрэллэр. Бит биһиэхэ Сахаайа Виталий Ильюхиннар дьиэ кэргэттэрин туһунан ыыппыт сюжеттарын көрүөҕүн. На самый дьарыктанар дьарыга мас тардыһыытынан уонна многоборьенан. Онно кини республиканскай даҕаны улуустар иһинэн ситиһиилэрэ элбэх. Иккис уолбут Радислав кини буоллаҕа Ситиһиилэрдээхтэр. Бу маһы хаһан биһи бу элбээн бүтэн туохтыыбытый. Ну, эти уже бэйэлэрин обязанностарын бэйэлэрэ билэллэр. Билигин кыралар кыра уолаттар туохтууллар. Биһи хаһан оттуу барабыт дииллэр. Иннибит, бэйэбит уже туох курдук, подсобное хозяйство курдук. Пилораман. Истэнэбин, доҕоруоннан ону-маны истэ хайыыбын. Эмиэ заказка илин кэбиһэр. Былырыын былаана улууска 348 перец Холобур, хаччы биэхэ кэлэр. Ол иһин бии туох баар кыаҕынан итинник баран хаалбыт кэлэн аттыбытыгар олордон көрөбүт, истэбит. Саха үгэһинэн сыһыахтарга холобур. Бу биһиннибитигэр остуол оонньуулара Тускунан билиһиннэр, хантан төрүттээххиний, туох идэлээххиний? Мин бэйэм ыллаҕына уус олдон төттөр. Ата эй оонньуута буллаҕына миэхэ туох бастаан дьиэбэр олорон дьарыктаммытым һэ. Дьиэбэр олорбутум бастаан. Онто кэнни улубата, конечно, биирдиилээн кэлэллэр барыта. Туох гэн түмэргэ ян диэтэ хөп. Уонна доҕоттору кытта мунньустаан били Ким диэн оонньууну? Бу олар тыксаан диэн оонньуу, бравота боллар. Наһаа үчүгэй дии. Бу бу хайаҕастаах манан. Бартын бэйэн токуйдум. Биир бу саһаны мен Бартын оҕо бу күматта. Бу саһан була билин. Улам жааһыга маннык болла. Бу оонньуу бравота сүрдээх боростой. Бу үөһэ киһи турар. Бу киһи олар туохха турар платформа диир. Ити туохпут суллуохтаах. Бу мастары биир-биир маннык оруут анньаммыт. Ээ, тинник диэ. Кинини охтору хоктаахпыт да. Маһана маһанан ньабыт дии. Маһанан ньаммыт таһаран бу маһаҕа яатаана киһи таллара түһэнэр. Ол бириэмэ охту да уһуктаах, өйөнө да уһуктаах. Жү бай, бартым бу мас сыта кэлэр сү баҕай. Бу бартан мас сыта хаалын диэн специально краскалаабаппыт. Краскалаабаппыт. Бу онно шахталар урут бааллар да сир байын хостулары. Ону ону бу матыгыр бравота икки катушканы эрэ бу үһэ катушкалахар. Бу маннык эрийэрдээх. Ону холобура атын киһи дуу, эбэтэр бэйэҥ эрэ дуу? Икки киһи оонньуур. Бу биир киһи хадигин анам икки киһи да оонньуур. Охтору охтаах. Мохторбокка таһаарабын. Уонна төһөрүөхтээхпин. Бу манна оҕо толкуйдуур дьоҕура хайда сеп холобура оҕолорго. Хуллар бакка дии. Хайдах ханан эрийдаҕына. Эрийэрбитигэр катушкалабыт арааһыны. Хайда простой баа курдук дии. Эрийэн көр. Эрийэн көрүн. Манны көрөбүн дии. Кырдьык икки илиин били хардары таар координацияҕа нүшө. Оо, Женя, олох. Ити хепка тиэт икки кили Онно икки или тэҥүллиирэр оҕо икки полушарий тэҥүллиирэр. Устук эбит. Дьэр кулэн гынан көрөр. Онну көнде оҕо мэйити хайдар. Онно толкуйдур толкуйдур доҕор эмиэ хайдан иһэр. Э, бу тэҥҥэ хайахтаахпын. Бу биирин искэ биирин таска эрийэҕин ди. Э, бу оннук эбит. Көр бу маннык эрийдэххинэ наклоннуур эбит бу. Биир кere. Биирэ боллар иннигес биирэ хуон булла. Ол иһин эрийэргэр тэҥҥэ эрийбэккэ. Координацияҕа оҕо Биирин бытааны биирин түгэнэ эрийэхтээх. Маннык эбит. Чэй динер. Чэй баай оонньуу эбит. Так илистен хуллубада. Уонна бу сүрдээх эмиэ интэриэһинэй оонньуур биэс ойбон диэн баар. Бу маны була холбор икки киһи үрэхтээн сэр биирдилээн да оонньуохха бириэмэҕэ. Биэс ойбон диэн дии. Биэс ойбон. Бу биэс нахта бибрикан эмээхтэн сказкатыттан хэм историяттан. Э бу быстро киллэрэхтээх. Бу манна хайаҕастарга бу ынахтабыт киирэн уулуллар диэн. Ойбонноругар уулатабыт манна. Ким бастакы Бу диэки көрдөрүөх эрэ, көрөөччү. Хайда бу оҕолорго хайа мен уктум дии бу. Бу оҕолорго кыдык үчүгэй баҕайы оонньуур. Маладьыскын дии. Дэрэ. Бу хас саастарта маны бу оонньуулар оонньуулларый? Холобура, бу оҕо хас саастаах оҕо? Бу барыта хэп. Оонньууда барыта алта саастарыттан биэс саастартан оонньоноллор. Уонна үөһэ туох возраст тугу хааччаҕа суох. Саастаах да оонньоон хэп. Эһээлэрбит, эбээлэрбит да оонньуохтарын хэп. Төрөппүттэр бэйэлэрэ да оҕолорун кытта күрэхтэһиэхтэрин сөп. Аха, салгыы барабыт. Салгыы туох баар өссө? Салгыы бу хаҥа таххыбыт оонньуубут билиҥҥи кусчуттар диэнэ. Бу идеята эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ били аҕа уол ситимин күүһүрдэргэ диэн хэп. Холобура ыалларга уол оҕолоох ыалларга бу аны остуолунан остуол оонньуутун оонньооннор төрөппүт холобура аҕа уолугар булт тугун чугаһатар булка чугаһатар. Булка дии. Бу чөй оонньуу кэллэ баттахта. Билигин хаҥа таҕыста. Кустар туохтара дии? Хаацкалар бар. Кустар хаацкалар бааллар. Бу маны холобура оҕо төрөппүт маны ханнык кус хадда хааттааҕын. Очко хомуйабыт сэ. Барахтахпыта манна өссө ботуруонардаахпыт, ботуруон туохтаах, бүтээһиннээх айым болар бу. Ээ, ботуруон. Холобура бу кубиктабыты бу биирэ бу бииртэн алтаарлы хыппыра, бултуу хидя көргөн. Биирэ була бу ытаңын хаһы өлөрбүтүн, сыыспытын, саак патах эбитер булдаҕына падараанак Бу бэйэн айаҕын дуу эбэтэр хантан эрэ бу омуктартан Бу оонньууну чисто бэйэм айбыта. Бэйэм айын. Ханна да суох оонньуу. Ханна да суох дии. Олох краскаламатах. Туох, сыта хымара, тутан хабан көрдөххө били хымнаҕаһа сылааһа туох айылҕаҕа да ситимдиир. Дьэ, Кэскил Прудецкай бу остуол оонньууларын ааптара буолар. Билигин аны биһиги кырачаан көрөөччүбүт бэйэтин туһалаах сүбэтин ыыппыт. Дьэ бу уот бардаҕына, холобура кини хайдах уруогун ааҕар эбит? Хатына лайхак. Фонары ылагыт, холбакылакый улахан, сиэркэ ылагын фонары манна туох көстө буохтаах. Оҕолоргут уонна маннык туохтуугут Оҕолорго хобула маннык туда-сюда кыммакка улахан фонарь Нава Тааттаттан биһиэхэ бэйэтин олус үчүгэй бу сүбэтин ыыппыт. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэҕит маннык инстаграммыт сирэйигэр эмиэ дирекка ыытар буолаарын. Аны билигин материалы көрөн аһа Тугу эрге олоппостору холобура да Сэбиэскэй Союз хаҕана оҥоһуллубут олоппостор. Көчүлэр бүгүн биһиги да дьиэ кэргэн бу дьиэ Аан бас Бүгүн онно курдук премиум диэн сыаната гин удамыр. Онтон час курдук Женя лобулаһалла. Тун күннээҕи күммүтүн оло бартын былаанны хыдьыахтаахпыт. Ол курдук отто барыта сааһыланыахтаах диэмин мин эһиэхэ холобура пакет булан кэбиһэр. Э, шөй баҕай дии. Хас күн ахсын темабыт уларыйа сылдьар.